Khai le TDM Football News pan ci leuleu ni. Tu zing ciang zingsang nai 4 liang a kisui ding FIFA World Cup 2026 group stage a puaisiat nunung maw. Tua Group C a lunglut huai mahmah Brazil, Morocco te pawl, Scotland te pawl i osu a gen ni. Ina mau a pen tu laitak a osu a Brazil tawh, Morocco tawh, Scotland tawh, Haiti tawh amau teng hi na, amau teng pen, amau teng sung pan Haiti bel osu pan inn lam ciah ding a ti ciah khin pian ci ni na. Hi osu a pen tu ni tai, tu zingsang ciah kisui ding pen nai 4 langa Morocco le Haiti. Tua khit ciang nai 4 lang mah Scotland le Brazil. Hi na, hi osu pen a beisa video a i genna mah bangin amau ua lama Netherlands, Japan te osu tawh crossing a kimu dei cianga osu bu ahi ding pen uthuai mahmah maw. Hi na, tua cianga Morocco ina osu bu a ut le Haiti pen a tawm penpen goal 2, goal 3, goal 4 ciang bang, goal 3, goal 4 banga a zong kul ding. Tua bangma Brazil in zong osu bu, osu pathama a ut le Scotland a zawh loh phamawh. Tua cianga hi puai pen muh nuam mahmah ding. Morocco in zong Haiti goal bangzah khum zo ding hiam? Morocco zong mi hoih tam mahmah cianga a beisa kum bang hi le amau zong ka bah phala a lina ciang bang a lut zo hi cianga hi puai ah Morocco ina goal bangzah khum zo ding. Zo Haiti bel zo, Morocco in zo le linteh ci ni na, goal bangzah khum zo ding, goal 2 maw, goal 3 maw, goal 4 maw. Tua khit ciang Scotland le Brazil zong muh nuam mahmah ding maw. Hi na Scotland a zong Uyopa kimawl hon khat om veve cianga hong nasia mahmah ding uh ina kimuh nuam mahmah ding. Scotland in zong hi puai ah a tawm penpen mat khat banga a kilem au zong group stage pan kah zo lo thei maw. Hi na Scotland ta ding zong a tawm penpen kidin ding. Ahi hanga Brazil leuleu ah zong hi puai ah kidit zong ngah lo, kidit le amau pen osu duti ahi le hua lama gentehna Netherlands mah osu patham ahi le amau le Netherlands pen round of 32 a kimu pah ding. Tua cianga Brazil in zong Japan osu hua lama osu duti ah gentehna Japan bang hi le Japan tawh ut zaw maw, Netherlands tawh ut zaw maw, a nih tuakin bel hamsa tuak veve in cin. Ahi hangin ah Brazil zong osu pathama ut le Brazil a ding Scotland a zo lo phamawh ina Brazil bang ahi le Raphinha bang nung puai a danya ngah hi lailai maw. Tua cianga Brazil lu sei in bang dana hong kimawl ding. Ancelotti na kuateng le pung ngahsak ding ci khawng. Tua ciang Morocco te zong goal bangzah khum zo ding. Amau zong osu pathama mah ngah nuam dei cianga ci khawng. Ina hi Group C ina zingsang nai 4 le langa kisui ding. A puai nih tawka nai 4 le langa kisui ding ina Morocco le Haiti goal bangzah. Tua khit ciang Brazil, Scotland le Brazil. Ina khan ma leng Morocco in bel Haiti pen goal 3 goal bem, goal 4 goal bem bangin zo in um muang hi. Tua khit ciang Scotland le Brazil bel bem 2 ci khawng, goal 1 goal 2 ci dan tua kim tengah khan ma ni. Ci nei le lungdam ei le.